24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Dia ta serka den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, de Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Feliz merdia y bon bini na 90 grado bo kompas de noticia. Awe nos ta 12 de diciember, dus djobierna, djobierna merdia. Y awe nos ta compartiendo cu boso kinan di Canal 90. Tur e noticianan cu bo mester sa. Y manera semper awe, nos ta corda bo cu bo por WhatsApp mi na 568 9000. Follow nos ariba nos Facebook page, Instagram page. Mi ta recomenda bo pa awe pa bo follow y wak nos storynan. Paso awe nos noticianan um, bo lo por mira cierto imagennan cu nos ke comparti cu boso awe ariba nos story di Instagram. Asina cu follow nos un rato asina aki, bo ta haya nos tambe riba cable canal 432 pa asina bo por keda updated I follow nos ku nos notisianan di awe. Mi nòmber ta Jenny Rey Dirks i ata aki nos titularnan pa awe. I for di sèptèmber ta kaba a hasi kambio den lei di salario mínimo na Aruba ku lo kuminsá a partir di promé di yanüari binti 25. I gobernador a kontestá petishon di frakshon di mep relashoná ku E biahe den jet priva di minister Gerlin Croes. Y mayan djasabra, Baki den Bario lo ta pabou di Arugas na Barcadera. Y tambe nos lo tin hopi noticianan internacional, mirando con tur cos ta evolucionando internacionalmente. Nos lo bay papia primeramente den region mes cu Corsou no a wordo envolvi den e operacion di extraccion di Maria Corina Machado. Y tambe a subi riba cayanan di Venezuela y puntra e venezolanonan ayanan kico ta nan opinion tocante e situacion aki si nan ta kere cu Maria Corina Machado lo bolbe bek Venezuela. Y tambe Merca ta impone sancionnan nobo riba miembronan di famia di Maduro. Y Colombia ta bisa cu e lo por ricibi Nicolas Maduro si e sali for di poder na Venezuela. Esaki y mucho mas nos lo comparti cu boso awe. Tambe nos lo tin nos sesion di noticia educativo y noticia positivo. Laga nos cuminsa. Y prome di september a trata ley di salario minimo den Parlamento di Aruba. E ley di salario minimo ta un ley hopi anticua, pero a recalcula diferente aspectonan den e ley pa luna. Minister di Labor Wendrick Cecilia ta comenta. Un di sèptèmber nos a trata den sala di Parlamento e kambio den nos lei di salario mínimo. Esaki ta ta durante un seshon den Parlamento di kual ku mi persona tabata presente pa trata e lei di salario mínimo. E lei di salario mínimo ta un lei hopi antikuá. Si bo mira diferente aspektonan ku ta reglá den e lei aki ta e kalkulashon di salario mínimo pa luna. E fórmula kon bo ta kalkulá bo salario mínimo a wòrdu kambiá, a wòrdu adaptá. Nos a adoptá un fórmula di kalkulá bo salario mínimo pa luna a base di rekompensa pa kada ora ku bo ta traha. Esaki ta un lei antikuá desde diesnuebe setenta i dos. Bo por mira ku e lei aki a wòrdu modernisá pasobra e lei aki ta sali for di punto di bista di ku un siman di trabou ta kuarenta ora pa siman. E lei ku ta regardá e orario di trabou pa siman ta determiná ku máksimo pa siman bo por traha 45 ora, pero esaki no tabata sinkronisá ku nos lei di salario mínimo. Esaki ta ta kondusí ku, por ehèmpel, si un empleado ta gana e salario mínimo, ta kai bou di e lei di salario mínimo i ta traha 40 ora pa siman, E ta risibí un salario mínimo ankrá den lei, si e ta kai bou di e lei aki. I un persona ku ta traha, por ehèmpel, 45 ora pa siman, ta gana ménos di un persona ku ta traha 40 ora pa siman. Esaki ta di diskrepansia ku e inisiativa i e kambio di lei aki a purba di korigí. Pasobra nos kier pa nos empleadonan pa kada ora ku nan ta traha, pa kada ora ku nan ta laborá, pa nan wòrdu rekompensá hustamente. Segun Minister Wendrick Cecilia hasi cambio den e formula nobo pa calcula salario minimo pa e cantidad di oranan cu ta traha pa siman. Segun Cecilia, salario minimo pa ora ta na 11,58 despues di e cambio di ley drenta na vigor Prome di januari binti binti seis. E formula nobo pa kalkulá salario mínimo ta bira e orario, e kantidat di oranan ku bo ta traha pa siman. Esaki ta wòrdu vermenigvuldig ku e lokual ku ta e faktor nobo ku ta 11,58. E salario mínimo pa ora ta 11,58. Esaki tambe ta wòrdu vermenigvuldig ku un faktor di kuater punto tres tres tres. Esaki ta e Modelo nobo di kalkulá salario mínimo pa luna pa nos por kondusí tambe na kiko ta e benefisio di e kambio di lei aki ku lo drenta na vigor un di yanüari 2026 i a wòrdu tratá sèptèmber último den salanan di parlamento. Un empleado ku ta traha kuarenta ora pa siman lo bai dilanti ku 20 florin. Esun ku ta traha 42 ora pa siman ta bai dilanti ku 121 florin ku 20 sèn. Empleado ku ta traha 44 ora pa siman ku ta ganando salario mínimo ta bai dilanti ku 221 i 55 sèn pa dilanti. I tambe e empleado ku ta trahando 45 ora pa siman. ta bai dilanti ku 271 ku 73 sèn pa dilanti. Esaki ta inkluí tambe personanan ku ta hasi trabounan doméstiko. Esnan ku no ta biba na e kas ku nan ta ku no ku nan ta laborá, esaki nos ta yama e niet inwonende dienstbodenan, ta kai bou di e lei di salario mínimo regular, ku nan tambe mester wòrdu rekompensá pa kada ora di trabou ku nan ta traha. Esaki ta hustu, esaki ta un manera korekto, esaki ta kuadra tambe den liña di nos maneho di labor pa rekonosé Tur ku ta ehekutá labor ku nan meresé un rekompensa hustu tambe pa lokual ku nan ta hasi. I den e kuadro aki, tur niet-inwonende dienstbode tambe tin derecho ariba e salario pa ora ku ta e 11,58 pa kada ora ku nan ta laborá. Esaki ta indikativo tambe na lokual ku pa nos ta importante ku ta mehorá tambe e. Kalidat di bida di nos hendenan pasobra esaki tambe ta perkurá pa esnan ku ta ehekutá trabounan doméstiko tambe ta bai dilanti den rekompensa. E parlamentario Rocco Chong ta informá ku a risibí kontesta di gobernador di Aruba riba situashon di minister Gerlin Cruz ku su biahe den un jet privá. Segun parlamentario Rocco Chong, minister Gerlin Cruz no ta transparente cu pueblo di Aruba, pero cu a ricibi contesta di gobernador cu lo atende cu e mandatario riba e punto aki. Manera nos sa, e biahe di minister Gerlin Cruz keto bay ta causa hopi conmocion den nos comunidad. Algun siman a pasa y ainda minister Gerlin Cruz no por a brinda e transparencia cu e mes a boga p'e semper tempo cu e ta forma parti di e Parlamento aki. Nos no ta puntra nada dificil, un pregunta simpel pa e por prueba nos cu ta e mes a paga p'e biahe aki. Mirando e hecho cu keto bay e no ta brinda transparencia, nos a manda un carta tambe pa Gobernador y a base di hecho nos a splica e importancia di con e mester brinda transparencia. Nos ta contento di por a tuma nota cu Gobernador a contesta nos y Gobernador a segura nos cu e lo bay hiba e conversacion cu e minister en cuestion pa di e forma ey transparencia por wordo brinda no na nos solamente pero na abo cu ta e personanan cu nos ta representa. Y den un conferencia di prensa, Prome Minister Mike Eman ta anuncia un otro accion di Baki den Bario cu ta wordo haci cu diferente partnernan den nos comunidad. Na momento cu a dicidi pa tin Baki den Bario, e ta bin cu su costo financiero. Pa e hecho aki, Ministerio di Turismo tambe ta duna su aporte organisatorio y financiero den e parti aki. E momento cu a dicidi cu tin baki den bario tur luna, logicamente e tin su gastonan y costonan financiero, pero tambe locual ta trata capacidad organisatorio, nos mester a reenforsa e empeño cu nos tur ta haci y p'esey awe hunto cu colega Minister Wendrick Cecilia nos por bisa cu e empeño organisa di nos gabinete a haci cu di parti di turismo tambe ta dunando un aporte hopi importante tanto financieramente como organisatoriamente na percura pa nos tin baki den bario tur luna y otro aña Colega, cu poder di Dios, cu apoyo tambe di e ministerio di Minister Cecilia, nos por bay introduci algo sumamente importante, cu lo ta bakinan den bario, pero permanente y structural, caminda nos ciudadanonan tur dia lo por hiba sushi. Idea ta pa esey tuma lugar riba seis locacion, Caminda cu na forma organisa, structura, nos por bay ricibi e sushi cu nos ciudadanonan kier deposita na un sitio mas cerca di nan cas y na un sitio cu permanentemente ta accesibel durante tur dia y no solamente un bia pa luna, locual nos ta haci awe. Awe pa nos ta importante tambe pa anuncia cu e Baki den Bario, Pa locual ta trata final di december lo ta kinan djasabra awo nos ta net pabao di Arugas tin un bunita tereno cu awor poni disponibel pa organisa e baki den bario ariba e caminda di Barcadera kinan net pabao di Arugas pa cual nos ta invita nos comunidad pa nos por cera aña cu cada un a haya e oportunidad pa hasi alrededor di nan kas limpi, hasi bario limpi, hasi klupnan limpi, hasi skolnan limpi, hasi tur. tur Aruba e isla bunita ku nos ta deseá pa un i tur ku e kalidat di bida. Awe tambe djes aki nos lo ta kanando den e bario di Kiviti kaminda ku nos ta bishitá e pueblo di Kiviti. Ya kaba a hasi Un bishita preliminario, nos sa ku tin hopi deseo den e bario di Kiviti, falta di infrastruktura ainda, entre otro iluminashon i diferente otro temanan ku e siudadanonan di Kiviti ta bai kompartí ku nos djis aki. Nos lo ta den Kiviti tambe huntu. Ku Selimar, huntu ku City Inspector, huntu ku Gele Koorts Mosquitobestrijding i huntu tambe ku e ministerionan di Turismo, Ministerio di Asuntonan General pa nos por duna atencion tambe na nos ciudadanonan. Nos abra awor lo ta e ultimo edicion di Baki den Bario 2025, Minister Wendrick Cecilia ta comenta. Ku ta anunsiá e último edishon di lokual ku ta trata e Baki den Bario. Esaki ta un proyekto ku a inisiá riba inisiativa di nos Prome Minister Eman pa organisá diferente posibilidat pa nos komunidat por deshasí di nan desperdisio na momento ku nos a skucha den nos komunidat kiko ta e preokupashonnan urgente ku tin. Un di e preokupashonnan ku a resaltá ta e echo ku nos komunidat No tin e posibilidat, sea finansiero òf e oportunidat, pa deshasí di e desperdisio ku a akumulá alrededor di nan kas òf den nan kurá, i esaki a krea un sirkumstansia desagradabel den alrededor di nos hogarnan. Un di e inisiativanan bunita aki di Baki den Bario a inisiá ya kaba, si mi no ta reta, seis edishon e aña aki awor organisá den diferente bario. Esaki ta indikativo. Y locual cu ta e intencion di nos Prome Minister Eman, un gobierno cerca di nos comunidad pa scucha nan preocupacionnan, pero no solamente scucha nan preocupacionnan, pero tuma tuma accion pa resolve problemanan cu nan ta enfrenta diariamente. Y di nos banda, mas cu claro ta mas cu un placer pa por sostene e iniciativa. Selemar tambe ta forma parti di Baki den Bario y ta mira atras un aña 2025 productivo pa iniciativa aki di Baki den Bario. Michael Raymond, Waste Manager di Selimar, ta comenta. Nos di Selimar un bia era agradeci Gobierno di Aruba, Prome Minister Mike Eman, Minister Werlin Cecilia p'e iniciativa aki. Tabata un aña di hopi hopi energia. Nos a purba di yega tur parti di Aruba, di pariba te pabou. Tur hende a keda masha contento mes. Djasabra awo nos ta kinan nèt pa bou di Arugas. Un lugá limpi, nèchi, bunita, bon strukturá. Nos ta kla pa risibí bo desperdisio. Bin ku bo, si bo tin metal, si bo tin hero, grofvuil, si bo tin groenafval, nos ta kinan wardando bo di shetor pa djesunor. Si nos tin ku bai un tiki mas, nos ta willing pa bai un tiki mas. Pero e meta prinsipal ta pa mantené un Aruba limpi. I un Aruba ku nos por biba dushi den dje. Un biaha mas mi ke invitá kada un di bosonan pa bin akinan entre shete ora i mei ku diesnor i mei aki nèt pabou di Arugas i nos di Serlimar i tur e otro stakeholdernan ta kla pa risibi bo desperdisio. Danki. I di otro noticia, Fundacion contra Violencia Relacional a lansa e pelicula Mi a Purba. I esaki ta como parti di e campaña Orange the World. E film ta sigui e historia di un hende muher sobreviviente di violencia domestico, ilustrando su reto, obstaculo i e peliger di keda den un relacion abusivo. Rishan Amerland di FCVR enfatisa cu e pelicula aki Mi a Purba Ta un instrumento pa krea konsenshi, mustra realidat i stimulá akshon pa protehá víktimanan. Clausura di seis dianan di activismo di Orange the World. Awe nos ta clausurele cu estreno di nos short film cu ta yama Mi a Purba, un film caminda cu ta bay ilustra e proceso of e trayectoria di un sobreviviente di violencia domestico pero relaciona mas aki na Aruba. ki obstákulonan e por enkontrá den su kaminda i kon esaki por terminá na final. E aña aki e tema mundial, pasobra Orange the World ta un kampaña mundial, a enfoká riba e digital violence, dus e violensia digital ku ta enserá stalking, ku ta enserá manda potrètnan sin konsentimentu di persona, bullying online, acoso online etc. Wel mi por bisa mi mes tin kuater aña trahando na fundashon mirando kon e añanan a kana mi ta bisa tur aña esaki ta birando un evento hopi mas grandi nos ta kontento ku por wak e reakshon den publiko ku ta konosé e kampaña un tiki mas nos tabatin hopi akohida nos a hasi hopi radio tours nos tabata hopi out there i sigur konhuntamente ku tur e otro instansianan ku tabata forma parti di e komité nos a hasi aktividatnan eksitoso. Wèl, henter e aña awor aki Fundashon ta biniendo dor di hopi kambio. E último aña ku a pasa, profeshonalisering, nos tin SOPsnan nobo in place, nos kier ta mas ouder pa trese konsientisashon, e parti di prevenshon, i tambe ku e kampaña aki huntu ku otro organisashonnan pa krea konsientisashon riba e tema i eradiká e violensia aki na Aruba. E pa e fundashon, 2025 a keda un aña di kresementu den konsientisashon. Danki na e akshonnan tumá, mas persona awor ta sa di e fundashon i di e ayudo disponibel ku nan ta ofresé. FCVR ta enfoká tambe riba e generashon nobo ku deseo pa integrá tema di violensia doméstiko den curriculum di skolnan. Wèl, mi ta kere nos sa ku e no ta un tema ku ta bai kaba zomaar. Nos ta traha hopi duru pa yega einan sí. Mi por bisa ku nos ta kontento kon e aña a bai, den e sentido ku nos ta hopi mas ouder ku e personanan sa ku fundashon ta eksistí, ku e nos ta kambiando pa nos por yega mas serka di komunidat. Nos ta mas den e skolnan, nos ta mas den e kompanianan na trabou, dunando workshopsnan i trainingsnan intensivo na profeshonalnan pa asina nan tambe por rekonosé problematika i yuda nos, pasobra nos ta dos trahadó soshal pa Aruba kompleto, dus mas hende sa di e tópiko, mas nos por brinda ayuda na otro. Dando pa ta traha riba e área preventivo, pero manera mi a bisa, nos ta dos so, nos program manager ku ta bezig manera un octopus purbando tambe di ta out there pasobra e ta hopi ya su su enseñansa ta e parti di violencia domestico. Nos ta purba pa cuminsa na un edad chikito, e idea tabata ta pa nos drenta scol di un edad yong pa crea eigenlijk nos deseo ta pa esaki bira algo den curriculum. Asina nan por cuminsa siña di yong pa kico ta relacionnan sano, kico ta violencia, con pa duna bo mes e respet, e limitenan etc. Dus e wish of e deseo cu nos tin ta pa nos ta drenta e scolnan di un edad yong pa asina nos por educa riba e tematica aki. Ignacio Robert Cruz, ciudadano preocupa cu ta haci un keho publico contra di Serlimar, ta bisa cu como pensionado e ciudadano ta indica cu na momento cu Serlimar a bira sui generis, segun e ciudadano e compania no a pasa e proceso legal pa haña esaki. E ta elaborá mas riba su preokupashon. Mi ta penshonado, pero e kos ta ku mi tin un polémika kontra Serlimar. Esei a kuminsá dia ku Otmar Oduber komo minister a hasi Serlimar sui generis. Pakí mi ta tin un polémika? Pasobra e no a pasa Raad van Advies, e no a pasa GOA, e no ta hinká den Arubaanse Courant. Ke men e lei práktikamente no ta un lei. Pero biniendo bek riba lokual ku Otmar a hasi, el a yega hisa benta i kobra, kual mi no tin problema. Pero bo tin ku bisa pueblo kiko bo ta hasi ku e plaka. Awel, ami kinan dor ku mi a studia Sociaal Wetenschappelijk Onderzoek, mi a haya les for di Luc Alhoff ku Ralph van Breet, ke mi mi por hasi onderzoek. Anto mi a bai na DOW, pasobra mi tabata traha na CBS, anto na DOW mi a haya sa Na 2019 cuanto cas existente tin aki na Aruba? Tata tin 80 mil cas e tempo ya, 2019, awor ki tin mas. Si bo coy 25 florin riba e 80 mil cas, bo ta genera 24 miyon florin pa aña. Awor, ya cu nan tata critica Selimar, nan a lanta Ecotec. Mi di wel, mi ta parti e 50 por ciento pa Ecotec, 50 por ciento pa Selimar. Anto e ora mi a bin riba e sistema ku si bo kobra bèrdat 25 helo i bo hasi bo trabou, ke men bo por paga un hende ku ta koi sushi, bo por yega asta na 3000 florin dun'é pa luna, kual ku e ta keda masha kontento, e lo hasi un mihó trabou. Pero m'a traha cuatro scenario. Un di nan ta cu e salario pa e tanto miyon como salario, tanto miyon pa e DOE pa infrastructura, pa miho caretera, tanto miyon pa cumpra equipo y tambe bo ta resta bo un par di miyon cu bo por yega pone un banda pa back up calamidad y otro cosnan. Kico a sosode cu cu Serlimar? M'a bay cerca tempo ya di Patricio Nicolas, tempo ta ta director, m'a cunsa papia cune, el a bisa mi lo yama mi bek pa mi duna un splicacion, nunca mas m'a wordo yama. Despues a bin e grupo di Koopmans, m'a yama pidi audiencia, mi no a haya. M'a bay cerca e grupo di management team, Pa papia ku nan, mi no haya e a oido. Despues mi papia ku Nando Maduro ku ta traha ku nan, prome ku el bai Hulanda ku pa su yu, tampoko mi no haya oido. Mientras tanto, e hendenan ku ta koi sushi, na 2023 sèptèmber, e mi a bai puntra e shòfer di e tròk, Pakiko bo no ta koi sushi na mi kas? El a mustra mi e clipboard, el a bisa mi, mi a haya òrdu pa no koi sushi na bo kas. Oyentenan tambe kier recorda bo cu si bo ta haci bo pago di cobransa di Setar na un forma digital, bo tin chance di participa automaticamente pa gana 250 florin on account. Clientenan cu haci nan pago tambe usando Pay dot Away ta participa pa gana un extra 250 florin den nan Pay dot Away wallet. I tambe pa un fin di aña mas festivo ku un pago mensual mas atractivo, CMB ta ofresé bo e Alegria Express. Bo por kalkulá bo pago mensual i apliká mes ora na iamigo punt com. I tambe, si bo ta pensando riba bo pan di Subway i alabes pizza, kòrda ku Subway tin tur e dosnan aki na nan lugá den kualkiera nan shete sukursalnan rònt di Aruba. Asina mes bo ta haña tur E toppingsnan favorito ariba bo pan y bo pizza. Oyentenan nos ta bay un break ora nos bin back nos lo continua cu nos noticianan internacional y awe nos lo toca e tema entre otro di Merca y Venezuela nos ta bay amplia riba e temanan aki keda pendiente. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos da fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe 66, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Hoy entra nos back recordando poco Cuts and Curve ta abrir di 5 or di mainta te cu 10 or di anochi. Y tambe ora cu Óptica Moderna tambe tin diferente brilnan tanto pa vista como pa solo y tambe e lensnan pasa y nan cerca nan nan tin e servicio vap vap. Hoy entra laga nos continua cu nos noticianan internacional laga nos bia y prome den e regio. Um, seca minister Pisas Camino Corsou no a wordo envolvi den operacion di extraccion di Maria Corina Machado. Prome Minister di Kòrsou, Gilmar Pisas ta bisa ku e isla no tabata enbolbí den e operashon sekreto ku a yuda e lider di oposishon i ganadora di Premio Nobel di Pas venezolano Maria Corina Machado hui for di Venezuela. E ta bisa ku Kòrsou a haña hopi pregunta pero ningun informashon ofisial di outoridatnan di eksterior ku ta konfirmá si e pais a wòrdu usá komo punto di tránsito. Pisas a deklará ku el a tuma kontakto ku e konsulado di Merka pa mas detaye pero solamente a wòrdu bisá pa dirigí preguntanan bèk na e konsulado. E ta yama e falta di splikashon aki inaseptabel i ta insistí ku Kòrsou meresé klaridat si a usa esaki den e operashon. Tambe ta bisa ku e diskushonnan ku outoridatnan hulandes, inkluyendo Ministerio di Asuntonan Eksterior i Defensa, te ku awor no a duna kontesta konkreto. Ku insertidumbre rònt di kon Machado a bandoná Venezuela, sea ku boto, helikòpter òf otro medio, preshon ta oumentando na Kòrsou pa komprendé e implikashon di siguridat i diplomátiko. Pisas ta urgi tantu Merka komo Hulanda pa duna informashon kompleto. I awor ku e salida di Maria Corina Machado, hopi ta puntra kon presis, manera nos a bisa, kon presis el a sali for di Venezuela, pero mas importante ainda, e venezolanonan ta puntra nan mes kon e lo hasi bolbe bek Venezuela. Laga nos skucha Maria Corina Machado mes su kontesta ora nan hasi el e pregunta aki i tambe kiko e venezolanonan na Venezuela ta pensa. Venezuela será cuando pensemos que eh, las condiciones propicias en términos de, de seguridad y, y, y no depende de, de la salida o no del régimen. Eh, será lo antes posible. Este fue el punto donde apareció por última vez en Caracas María Corina Machado. Venía desde aquella avenida e ingresó a esta en un vehículo, se montó en el techo y desde ahí le habló a sus seguidores. Ya en ese momento estaba en la clandestinidad, decía que temía por su vida, por su integridad física y por su libertad. Ahora, pues una sensación similar se sintió las horas en las que no aparecía en Noruega como lo había prometido. Una vez que llegó allá, sus seguidores estaban atentos a las imágenes y ahora quedan en el aire las interrogantes de cómo va a ser para regresar a Venezuela. Así que salimos a las calles y les preguntamos eh, si creen que María Corina Machado va a regresar y cómo se sienten con su salida del país. Esto fue lo que nos contaron. Que vuelva. Que vuelva que esa mujer le sobra pantalón. Prefiero guardarme mi opinión para evitar cualquier... Ya sabes. No, no, mejor que no vuelva. Ay, ojalá que no venga más nunca. No, ella tiene que enfrentarla, venir aquí, tiene que volver. Ella es venezolana, tiene derecho. Machado aseguró desde una rueda de prensa en Noruega que para su salida de Venezuela contó con el apoyo de Estados Unidos, aunque se reservó los detalles sobre la ruta que habría utilizado. Por eso se mantiene en alta la atención, primero, sobre cuál será su agenda internacional ahora que está fuera de Venezuela y también sobre cómo podrá regresar, pues recordemos que hay una prohibición de salida del país en su contra desde hace más de 10 años y cómo lo lograría sin ser detenida. Laga nos sigui ku update Mas update di e situacion entre Merca y Venezuela. Merca ta impone awor aki sancionnan nobo riba miembronan di famia di presidente Maduro, barconan petrolero. E Ministerio di Tesoro di Merca anuncia sancionnan nobo contra tres sobrino di prome dama venezolano Cilia Flores, seis compania di barco y multiple tankernan di zeta cu e meta pa brek corupcion, trafico di droga y evasion di sancionnan cu ta sostene e gobierno di Nicolas Maduro. E sobrinonan Kondená anteriormente pa akusashon di droga i despues liberá den un interkambio di prizonero na binti 22, awor ta enfrentá vrismento di. aktivo renobá ku ta afektá kualkier negoshi ku nan ta doño di dje parsialmente. E movimento ta bini miéntras ku Merka ta oumentá su presensia militar den Karibe i e tenshonnan ta sigui subi pa motibu di e konfikshonnan di un barku di petroleo venezolano algun dia pasá. The U.S. has imposed sanctions on three nephews of Venezuelan President Nicolas Maduro. The move is the latest by President Donald Trump to increase pressure on Venezuela to stem the flow of illegal drugs into the United States. So it certainly seems like the U.S. is escalating the pressure on Maduro. But at the same time, we're seeing these reports that Trump and Maduro are talking behind the scenes. And this would be compatible with how this White House engages in uh, these really high stakes diplomatic talks. Uh, Trump prefers to pile on the pressure in any kind of negotiations, and I think this case is no different. This follows the U.S. seizure of an oil tanker off Venezuela's coast. The U.S. has also conducted deadly strikes on alleged drug smuggling boats, killing at least 87 people since early September. I think uh, this administration uh, would like to see Maduro leave. Uh, but I also think that this administration sees a larger set of goals in Venezuela relating to um, the White House's immigration priorities. They'd like to stop the flow of uh, migrants and refugees from Venezuela. Uh, I think obviously this administration views Venezuela through the lens of oil interests. Venezuela has the world's largest proven oil reserves on the planet, uh, and that fact is not lost on the Trump administration. Uh, and ultimately, I think uh, this administration is trying to push back against rising Chinese and Russian influence in the Western Hemisphere. And Venezuela has served as a base of operations for both Russia and China for years. Ademas, presidente Donald Trump di Merca a bisa den un conferencia di prensa cu por spera accion riba tera pronto. The U.S. has imposed sanctions on three nephews of Venezuelan President Nicolas Maduro. The move is the latest by President Donald Trump to increase pressure on Venezuela to stem the flow of illegal drugs into the United States. So it certainly seems like the U.S. is escalating the pressure on Maduro. But at the same time, we're seeing these reports that Trump and Maduro are talking behind the scenes. And this would be compatible with how this White House engages in uh, these really high stakes diplomatic talks. Uh, Trump prefers to pile on the pressure in any kind of negotiations, and I think this case is no different. This follows the U.S. seizure of an oil tanker off Venezuela's coast. The U.S. has also conducted deadly strikes on alleged drug smuggling boats, killing at least 87 people since early September. I think uh, this administration uh, would like to see Maduro leave. Uh, but I also think that this administration sees a larger set of goals in Venezuela relating to um, the White House's immigration priorities. They'd like to stop the flow of uh, migrants and refugees from Venezuela. Uh, I think obviously this administration views Venezuela through the lens of oil. Is the campaign against reserves on the Venezuela planet. still just Uh, about and that fact drugs, is not or lost is it now on the Trump also about administration. oil? Uh, and Well, it's ultimately, I about think a lot of uh, things, but this one of the things it's administration about is is the trying fact that to they've push allowed back millions of people to against come into rising our country Chinese and from Russian their prisons, from gangs, from uh, drug dealers, and from mental institutions, probably proportionately more than anybody else. They came in from many countries. We're getting them out. So it has to do with a lot of things. They've treated us badly, and I guess now we're not treating them so good. Uh, if you look at the drug traffic, drug traffic by sea is down 92 percent and nobody can figure out who the 8% is because I have no idea. Anybody getting involved in that right now is not doing well. And we'll start that on land too. It's going to be starting on land pretty soon. Y ayera presidente venezolano Nicolas Maduro a reacciona ariba e conficacion di e barco di petroleo. Ban scucha mas. Porque ayer hicieron un acto. Absolutamente. Yesterday, they committed an absolutely criminal and illegal act when they proceeded to carry out a military assault, kidnapping and robbery like pirates of the Caribbean on a private civilian commercial merchant ship. A una nave mercantil, comercial, civil, privada. A ship of peace that was assaulted almost as it was reaching the Atlantic. Atlántico. Los tripulantes de esa nave. The crew of that ship, that vessel carrying 1.9 million barrels of oil to international markets, paid for in Venezuela, because everyone who extracts oil pays for it first. They were kidnapped, they are missing. No one knows where they are. Están secuestrados, están desaparecidos. Nadie sabe dónde están. Secuestraron a los tripulantes. They kidnapped the crew. They stole the ship. They have ushered in a new era, the era of criminal naval piracy in the Caribbean. La era de la piratería naval criminal en el Caribe. Y siguiendo cu otro noticia den e mesun tema aki, Colombia ta bisa cu e lo por ricibi Nicolas Maduro si e sali for di poder na Venezuela. Gobierno di Colombia, via su canciller Rosa Yolanda Villavicencio, a indica cu nan no ta descarta e posibilidad di duna asilo of proteccion na presidente venezolano Nicolas Maduro si e sali di poder como parti di un proceso di transicion politico na Venezuela. Esaki ta sosode den un contexto di tension creciente den e region. Ku preshon di Merka pa logra un salida negoshá dje régimen di Maduro. Villavicencio a bisa ku den tal proseso Colombia no tin motibo pa bisa ku nò si Maduro pidi protekshon segun e regla di asilo i refushon. Sinembargo, e tambe a komentá ku e no ta kere ku Maduro lo skohe Colombia, mas probablemente e lo preferá un pais mas leu. Presidente Gustavo Petro a reenforsá e nesesidat di un revolushon demokrátiko i un gobièrnu di transishon na Venezuela ku posibel inklushon di un amnistia general pa fasilitá un salida pasífiko for di krísis polítiko. I den un otro update pero biaki for di Australia, Reddit ta lansa un reto na Korte Supremo di Australia Kontra e prohibishon di medionan sosial di mucha. Riba djaranson e ret sosial Reddit, ku tin su sede na Merka, a presentá un reto na Korte Supremo di Australia buskando pa anulá e promé prohibishon di medionan sosial na mundo pa muchanan bou di dieseis aña bou di e lei di Amienda di Seguridat Online 2024. ku ta afektá dies plataforma di medionan sosial, inkluyendo Reddit. Reddit ta argumentá ku e lei ta restringí komunikashon polítiko inkonstitushonalmente dor di blòkia australianonan hóben i ta lanta riesgonan di privasidat, inkluyendo ID di gobièrnu i skènnan di kara. Ta antisipá un oudiensia na febrüari i un sentensia final potensialmente na fin di 2026. Tin wowo riba Australia internashonalmente komo ku e ta e promé pais pa nenga aprobashon di mayornan i ta pone un límite di edat mas halto di dieseis aña. Reddit filed a lawsuit on Friday against Australia's newly imposed social media ban. The US message board company is asking Australia's High Court to overturn the ban for people under 16, as well as its inclusion in it. Reddit called the ban, quote, invalid on the ground that it infringes the implied freedom of political communication. Australia's government has previously said it is ready to fight any legal challenges to the law. It became the first country to ban social media for children under 16 on the 10th of December. 10 platforms campaigned against the measure for more than a year before ultimately saying they would comply. That includes Reddit, Meta's Instagram, Alphabet's YouTube, and TikTok. The platforms are required to bar underage users or face a fine of up to almost $33 million. While underage users and their caregivers do not face punishment. However, Reddit said The ban carries some serious privacy issues and would also hinder political discourse in the country. Its court filing reads Australian citizens under the age of 16 will, within years if not months, become electors. The choices to be made by those citizens will be informed by political communication in which they engage prior to the age of 18. The lawsuit marks a second High Court challenge to the ban. Last month, two teenagers backed by an Australian libertarian state lawmaker filed a challenge to the law. Y di otro noticia tambe, Trump ta firma orden ehecutivo cu ta busca pa prohibi estadonan di regula companianan di AI. Esaki tabata ayera unda cu presidente Donald Trump a firma un orden ehecutivo den e Oval, e oficina Oval, cu ta limita e habilidad di estadonan pa regula AI y blokeando ehecucion di leynan estatal existente. Despues di empuhenan fracasa di Congreso na fin di november y juli, Trump a señala djaluna riba Truth Social cu e lo firma un orden di inteligencia artificial e siman aki, defendiendo un buki di regla nacional. Ta anticipa Bringamento legal pronto, segun gruponan di defensa. Tin hopi preocupacion publico tocante e centronan di dato y tambe e efectonan di AI chatbots riba salud mental y hopi mericano di tur dos banda ta boga pa leynan di AI efectivo. Mientras tanto, partidarionan di MAGA y Steve Bannon ta preocupa tambe pa controlnan insuficiente. U.S. President Donald Trump on Thursday signed an executive order on artificial intelligence that will attempt to preempt a growing number of state laws governing the technology with a national standard. He said such laws could undermine U.S. efforts to maintain tech dominance over China. It's a big part of the economy. And there's only going to be, I think, one winner here. I don't know if anybody agrees with that. I think most people agree. But there's only going to be one winner here, and that's probably going to be the U.S. or China. And right now, we're winning by a lot. Critics, however, warn that unchecked AI development could put Americans at risk. Major AI players like OpenAI, Google, and Meta have said the federal government, not states, should regulate the industry. We have the big investment coming. But if they had to get 50 different approvals from 50 different states, you could forget it because it's not possible to do, especially if you have some hostile. All you need is one hostile actor and you wouldn't be able to do it. Yet state leaders from both major political parties have said they need the power to put guardrails around AI, particularly as Congress has consistently failed to pass laws governing the tech industry. Just last month, New York became the first to enact a law requiring online retailers that employ so called surveillance pricing to disclose their use of algorithms and customers' personal data. Florida Governor Ron DeSantis, a Republican, has proposed an AI Bill of Rights that includes data privacy, parental controls, and consumer protections. California Governor Gavin Newsom, whose state is home to several major AI companies, signed off on a bill this year requiring major developers to explain plans to mitigate potential catastrophic risks. However, Trump said Thursday he could withhold federal broadband funding from states whose laws are seen to hold back U.S. dominance of the new technology. Laga nos continua cu nos noticia educativo y positivo di awe. E título di nos noticia educativo awe tal como lo siguiente. Estudio ta haya cinco factor di riesgo genético compartí entre 14 trastorno di salud mental. Esaki ta un estudio internashonal grandi di mas ku un miyon hende su DNA a haña ku hopi kondishon di salud mental komun ta kompartí raisnan genétiko similar, ounke nan ta wòrdu diagnostiká komo diferente malesa. Sientífikonan a wak dieskuatro trastorno sikiátriko, inkluyendo depreshon, ansiedat, trastorno bipolar, skizofrenia, ADHD, autismo i trastornonan di adikshon di supstansia. i a haña ku mayoria di e riesgo genétiko heredá ta bini di sinku grupo grandi di faktornan genétiko kompartí. En bes di tin kousa kompletamente separá, e trastornonan aki hopi biaha ta overlap den e gennan ku ta influensiá nan. Por ehèmpel, algun patronchi genétiko ta afektá tantu depreshon komo ansiedat, miéntras ku otronan ta konektá kondishonnan manera outismo i ADHD. E deskubrimentu aki ta yuda splika dikon hopi hende ta eksperensiá mas ku un kondishon sikiátriko pareu i ta sugerí ku investigashonnan i tratamentunan den futuro lo lo por enfoká mas riba biologia subyasente en bes di e etikètnan di diagnóstiko tradishonal. E investigashon, dirigí pa Andrew Godsinger, a ser publiká dia dies di desèmber den e revista Nature. I den un notisia positivo, Comedy Wildlife Award a revelá su ganador. Un potret di un gorila bailando den un mondi a gana e premio máximo di e Comedy Wildlife Awards. Tumá pa Mark Metcon, Un fotografo amateur di Reino Uní, e potret a surpasá desenas di otro potretnan improbabel di fauna, inkluyendo un di un pato ku tabata parse manera e tabata huma. Mustrando e parti dibertido di naturalesa, e premionan di fotografia aki ta sirbi imágennan pasahero di fauna na momentonan dibertido. Pero tin un banda serio di e competencia di fotografia di fauna mas gracioso na mundo tambe, pasobra e organisacion ademas ta sostene esfuerzonan di conservacion. Awor pa esaki mi kier pa bo check nos stories riba nos pagina di Instagram pa asina bo por mira algun di e potretnan cu mas a resalta den e competencia aki di e Comedy Wildlife Award. Ointa recordando bo cu Cuts and Curve ta habri for di 5 or di mainta te cu 10 or di anochi. Y tambe New India Assurance cu diferente uh, diferente seguronan, seguro di auto, di cas, di negoshi. Um, bo ta haya y nan na New India Assurance bo pasa personal of hasi nan un llamada. Y tambe pa un fin di aña mas efectivo cu un pago mensual mas atractivo, CNB ta presenta nan personal loan di Alegria Express. Bo por subi riba iamigo.com y calcula bo pago mensual y aplica mes ora. Y tambe uh, Subway cu su siete sucursalnan full rond di Aruba. Cu pasa busca bo pan of bo pizza y nan na Subway cu un bon balans perfecto di proteína y berdura. Oyentenan masha masha danki pa kompañá nos awe riba 18 di desèmber. Um, nos sei un bes mas djaluna ku tur e notisianan ku lo pasa den e weekend pa asina update boso semper kompartiendo e notisia lokal, internashonal, edukativo i positivo. Danki pa sintonisa 90 Grado, bo kompas de notisia. Nos tei djaluna ku desde trai kontrol i producer Karina Wever. Ami ta Jenny Ray Derks. Feliz weekend! Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastunan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat. seguro cas, negoshi y propiedad, bo vehiculo y mucho mas. New India, bo tranquilidad, bo seguridad, ta nos prioridad. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta cu Pay.awe. Paga online cu online banking. Regla servicio cu Setar WhatsApp. Regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bel. Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Setar. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.